الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pɛgda Wẽnnaam, Wẽnnaam kõta loogr poore, kõta Wẽnnaam t'a pʋʋs la tɩlgd nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam, yẽ la zak rãmb la sahaba sẽn neda sẽn pʋg bãmba ne manegre wata dĩinã rorg raare. Ay wãnda loogr poore, rũndã yaa sũ-noogã yaa sa tɩ Wẽnnaam bas tɩ yĩns laafɩ tɩ na paam taaba tõnd émission ninga tõnd da sɩngẽ tɩ looge tɩ dat n wa zugum bilfu inchallah. Yẽla bʋgɔ, yẽla alqur'ana karem taaba karem modèle to-toore tɩ b boonda tɩ alqiraat. Wala yẽnna tõnd da sɩnga yẽ bilfu tɩ ra yalsa bilfu la tɩ ra tɩ wa ne émission ya paalle inchallah rũndã raara wa tɩ inchallah Wẽnnaam sõngdo. D mime tɩ nabiyama alayhi salatu wasalam loogr poore, nabiyama loogr poore, gom koɛɛgr yĩnga wakat sẽn wa n ta Usman bn Affan radiallahu anhu wakat wã, sahab tara yẽsa taaba yɛla wʋsgo pʋgẽ sẽn wat ne alqur'ana tɩ hata tɩ wa lebga wala sẽn dat n maan wa zu-loɛɛga, parce que qira'at rãmba ned fãa karemda wa sẽn karem model ninga. Bala mi tɩ qur'ana sẽn da siga, a sigame tɩ nabiyama alayhi salatu wasalam siga a nabiyama nengẽ tɩ yaa model to-toore. Aywa, tɩ nabiyam me welgd sahaba se n wilgd sãnda a fãa sãnda me pa faana a wilgdba ye. Wala donc kɩtame tɩ zilmã n pa yembra sɩda fãa yaa la arab rãmba la zilmã yaa to-toore. Ay tɩ kɩtame tɩ qur'ana sẽn sig ne a fãa gilli, fo sã n wa karem bala nabiyama alayhi salatu wasalam sakdame tɩ karemda woto. Wala donc bilgre yẽ bilgrã tõnd da koɛ sẽn da looga tɩ Omar menga wa n yeela Abdullah bn Mas'ud raad ninga tɩ yaa aba Abdurahman: la tuqri الناس بلهجة هذيل، وإنما أقرئهم بلهجة قريش، فإن أكثر القرآن نزل بلهجة قريش. وذلك أنه سمع عبد الله بن مسعود يقرئ الناس: فتمتعوا حتى حين، فتمتعوا حتى حين بالعين. فقال له: أقرئ الناس بلهجة قريش، حتى حين وليس حتى حين. وكان مما نزل أيضا وأقره النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن مسعود، وكان يقرأ بها ويقرأ، ولكن في العرضة الأخيرة نسخ هذا أيضا، فصار فتمتعوا حتى حين هو المستقر إن شاء الله. Allah ya woto tɩ d rat n wa koɛ-koɛɛgã bala me tɩ yeelame tɩ sahab sã n wa n yõs taaba wã, Sidna Osman radiallahu anhu a tigma sahab sã ni qur'ana yẽnga n yaa n sig yaoolem tɩ b boonda tɩ ardat al akhira wã, a siga n sig yaoolem tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam gik yẽnda n maan tɩ yaa yẽ n tab ne yẽ la qur'ana wã. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam roogd poorẽ, Sidna Osman tigma nebã yẽ yel-kãngã zugu. Ralla sẽn la yɩl tɩ nebã tigma zugu me, Usman bn Affan kɩtame tɩ gʋlsɩ gafa rãmba nu alquran rãmba yaa to-toore n tool tẽn-bɛda wakat kãngã tɩ yaa tẽn-kãnse, yaa tẽn bɛda-bɛda n be lislaambã sẽn yaa lislaambã tẽnse. Tõe n sɩngame n yetɩ Madina pipi, Maka yiibu, Basra tãabo, Kufa naase, aywa nu soaba mosa la Dimashk Sham. Wala tẽn-bɛda bãmba bãmba nuwã bãmba n da be wakat kãngã tɩ yaa tẽn-bɛda tɩ Seydna Osman kɩtame tɩ b gʋlse qur'ana rãmba model to-toore nu bɩ riwaya sãn da yetame tɩ yaa yoobe bala yẽme kɩtame a kɩtame tɩ b gʋlsɩ qur'ana yembre yaa to-toore n qur'an n welg n ko yẽme. Wala tɩ rebga gafa rãmba yoobe la kutabga Zaid bn Sabit na groupe mosa yaa qur'an rãmba bãmba ba nuwã la yoobe wa bãmba ba yoobe la b gʋlse la kɩtame mosa tɩ bãmba sẽn gʋlsɩ tɩ yaa qur'ana nu bɩ yaa yoobe woto wa. Seydna Usman bn Affan rɩka gafa rãmba fãa gilli gafa fãa toole tẽn-bɛda nu tõnd sẽn sõda la a toola gafa ni ned ninga sẽn yaa karen-saamba n wilgd nebã gafa wa karengẽ sã n na n sɩng ne Madina, a basa Madina rãmba ne Zaid bn Sabit n yetɩ Zaid bn Sabit karem Madina rãmba ne gaf kãngã. An tooli tɩ kẽng Maka wa, a tʋma ni Abdullahi bun Saib al-Makhzumi. Yẽnna la a yeele t'a tʋ karem Maka rãmba Alquran ninga yẽ sẽn kõ t'a kẽngene taab n soaba mosã. A tʋma a yembrame tɩ kẽng Basra. Basra wa mosã, Abdullahi bun Qais sãn da yeta t'a yʋʋra Amir bun Qais. Almuhim, Abdullahi bun Qais tɩ baooda Abu Musa al-Ash'ari. Ala yẽnna yẽ soaba n tʋ kẽngene Basra rãmba gafa wa na n tʋ karem neba Alquran ninga sẽn toor tɩ kẽng Basra wa. Na n wat yaa naase mosa bɩ yaa naam n wat tɩ yaa naase tɩ yaa gafa ninga sẽn toole tɩ kẽng Kufa. A toole Alquran tɩ kẽng Kufa. La Kufa karen-saamba yi Abu Abdurrahman Sulami, yaa yẽ la n za Qur'ana gafa wã na n tɩ wilg Kufa rãmba. Yẽnna mosa gafa tẽngã sẽn yaa nu-soaba, yẽ la Dimashk tɩ bõnda tɩ mos-mosã wota tɩ bõnda tɩ Damash, ya Syrie capitale Damash. Donc a tola beni ni gafa ni karen-saamba yʋʋra tɩ bõnda tɩ bõe Al-Mughira ibn Shihab, Al-Mughira ibn Abi Shihab. Yẽ la n tool ni gaf kãngã tɩ kẽngẽ. Donc kɩtame tɩ mosa Qur'ana sẽn manege na n mikame tɩ a pa tõe n yi n bee gafa rãmba yoobã pʋgẽ ye. Yoob n soaba mosa, yẽ la a menga gafa wa, Sidna Usman menga gafa wa, tɩ yẽ me karen-saamba yaa ned ninga sẽn kẽng Shama, n kẽng Dimashka, n yaa Al-Mughira ibn Abi Shihab. Avant t'a kẽngẽ, yaa yẽ yi yẽ me karen-saamba. Donc Qur'ana wanda wilgita tõnd tɩ Qur'ana yaa tɩ la y tɩ neda paam karen-saamba tɩ karem fo Alqur'ana. Ges sahaba se Qur'ana sẽn sig b zugu la baa ne rẽ fãa b bãngame tɩ yaa tɩ la tɩ ned tall karen-saamba sã n yaa Alqur'an la fo rat n karame. Donc tɩ Zaid bn Sabit n karem Madina rãmba Qur'ana, Abdullah ibn Mughira, Abdullah ibn Makhzum, aywa, yẽ karem Maka rãmba, tɩ Amir ibn Qais tɩ bõnda Abu Musa al-Ashari Basra rãmba, tɩ Abu Abdurrahman Sulami kẽngẽ Kufa n nan tʋ karem neba. Yaa woto tɩ Almughira ibn Abi Shihab me karem Dimashk rãmba. Donc kɩtame tɩ woto yaa tɩ la tɩ neda fãa sã n dat n na n karem Alqur'ana, yaa tɩ la tɩ fo tall karen-saamba tɩ yaa yẽ n na n wilg fo Alqur'an. Donc kiraat rãmba sẽn wa n wa wã, kiraat rãmba sẽn wa wã fãa gilli, a bao piiga sẽn manega fãa gilli pa yit tɩ gafa rãmba yoobã pʋgẽ ye, a pa yit tɩ gafa rãmba yoobã pʋgẽ ye. Tɩ d mime tɩ Alqur'ana tara qiraat rãmba piiga n manege, tɩ qira'a yen fãa tara riwaya rãmba yiibu. Tɩ kɩta mosa t'a n na n ges wa riwayat rãmba b tar bãmb pisi. Wala yẽ me sã n na n sodba koɛɛga bala, tõe n yeelame tɩ pipi yaa qira'atu Nafi. Sã n yeel Nafi mosa, fo mi tɩ yaa Warshe ne Qaluna n naag tɩ bõnda tɩ Nafi qira'a. Sã n yi be, sã n wa Makka rãmba qira'a wa sẽn yaa Abdullah ibn Kasir tɩ bõnda tɩ qira'atu Ibnu Kasir. Yẽ me na n mikame tɩ yaa y gafara. Sã n wa Makka mosa, n na n wa mikame tɩ Makka rãmba bãmb kaari wa yaa karen-sãam bedra, yẽ la Abdullah ibn Kasir. Ibn Kasir kãngã pa tafsɩrã soaba dɛ, yã wã renga tafsɩrã soaba bala, yã wã yaa taabi'i menga sã tɩ bõnda tɩ Abdullah ibn Kasir. Yẽ me tara karen-biisã yiibu, tɩ yem bõnda tɩ Ahmad al-Bazzi, tɩ yem me bõnda tɩ Muhammad, yem bõnda tɩ Qumbul. Bazzi ne Qumbule, bãmb la karen-biisi n karem Ibn Kasir nengẽ yaa Makka gafa wa soaba. Aywa, yẽ la qira'a kãngã me. Sã n yi be n na n kẽng wala bʋgɔ tẽn bʋgɔ, sã n yi be n na n kẽng wala Basra n yeela, fo na n mikame tɩ beene yaa Abu Amr la qaari wa. Abu Amr tara karen-biisã yiibu tɩ bõnda tɩ Duuri ni Suusi. Duuri ni Suusi reega Abu Amr nengẽ. Sã n wa yi be mosã n kẽng wala bõe ye Dimashk Shama mosa, fo na n mikame tɩ bene Abdullahi ibn Amir tɩ bõnda tɩ Ibnu Amir. Ibnu Amir kãngã mosa, yẽ me talla karen-biisã yiibu, yaa Hisham ni bõe ni Ibnu Zakwan, bãmba n da karemda karame a nengẽ. Sã n yi be mosã n na n kẽng Kufa, fo na n mikame tɩ Kufa tara kiraat rãmba tãabo, bãmba pa tara b tãabo, tɩ bõe tɩ yaa Asim. Asim la pipi, Asim tara Shuba ni tara la tɩ b tara Hafsa n yaa karen-biisi. Sã n yi be na n wa Hamza nengẽ, Hamza me na n mikame tɩ Hamza tara Khalaf ni Khalad. Sã n yi be, fo na n mikame tɩ Kisai, bãmb fãa yaa nebã sẽn da zĩnd bɩ Kufa. Kisai me tara karen-biisã yiibu, yaa Duuri la bõnda tɩ yembrã bõnda tɩ bõe Abul Haris. Duri Abul Haris, bãmba n yi karen-biisi n ko Kisai. Voilà, donc sã n yiibe mosã, fo mi tɩ kira'a rãmba woto, a kiraat bãmb rãmba yeta tɩ kiraat rãmba yopoe, kiraat rãmba yopoe: Makka, Madina, Basra, Sham, Dimashq, paas Kufa rãmba tãabã, Asim ne Hamza la Kisai. Bãmb la bõnda kiraat rãmba yopoe wã. Yem fãa kaar yem fãa tara karen-biisã yiibu. Rẽ poorẽ mosã tɩ kiraat rãmba tãab me n wa paase bãmba ba yopoe tɩ lebg piiga. Bãmba mosã na mikame tɩ pipi karen-saamba bõnda tɩ Abu Jafar. Abu Jafar kãngã me talla karen-biisã yiibu, Ibn Wardan la Ibn Jammas. Fa sã n yiibe mosã, fo na mikame tɩ Yakub me tara karen-biise. Yakub tara biisi, tara Idrisa ni Ishaq. Wala sã n yiibe mosã, baasgɔ mosã na n mika tɩ Khalafe. Khalaf me tara ibnu wa Khalaf tara karen-biisã yiibu, yaa Hisham. Khalaf tara karen-biisã yiibu tɩ bãmb me yaa Ishaq, naam, Idris la Ishaq. Voilà, donc bãmba rãmba fãa yaa karen-biisi. Sã n na naaga taab mosã, na mikame tɩ yaa bãmb ba piiga, tɩ yem fãa karen-sãmba yem fãa tara karen-biisã yiibu. Donc wilgdame mosã la mos-mosã na Wẽnnaam na maana naam tɩ actuellement tõnd n be wakat ninga wã, kira riwaya ninga sẽn paam pãnga dũniyã fãa n tʋ yɩɩde na n mikame tɩ Hafs. Sababa me karen-sãmb rãmbã togsame sababa riwaya paama sõngr wʋsgo, riwaya paama sõngr wʋsgo moyen bɛd-bɛda karama a riwaya kãngã wʋsgo tɩ b ne kasɛt rãmba la internet pʋgẽ tɩ sẽeg dũniyã fãa. B leb n wẽ a gafa rãmba me yɛsa Qur'an dãmba ne riwaya kãngã wẽ n yiis n yɩɩd riwaya rãmba taaba sẽn kella. Sã n pa re, tõnd me minimã pʋgẽ, tõnd miime tɩ actuellement wã gafa rãmba sẽn gʋls tɩ alqur'an gafa rãmba tɩ yaa riwaya sẽn tabne, yaa riwaya tõnd mi yaa naase bale n be be n kell ba fãa gilli ka tar alqur'an tɩ rig tɩ ade alqur'an kãngã yaa spécial yã wã yaa riwaya sẽn gʋls tɩ yaa yẽ bale. Yaa sɩda tɩ nebã tigma gafa rãmb qur'an rãmba tɩ tigimd kiraat rãmba piiga fãa. La tõnd sẽn gomda mosã yaa na mikame tɩ gafa yẽnga tɩ yaa riwaya kãngã bale la b gʋls ne tõnd mi yaa naase bale, na mikame tɩ yaa Qalun riwaya la Warsh riwaya pa Hafse pa Duri. Donc kɩtame tɩ bãmba rãmba mosã fo sẽn wa n be zĩ ninga fõna mikame tɩ a mitba beeme tɩ fo sã n dat n deeg alquran b nengẽ ay, alhamdulillah, fo na n paama karen-sãamba tɩ karem fo. Donc sã n yiibe mosã wat n wa zĩ ninga tõnd dat n paas bilfu yẽla bʋgɔ, tõnd dat n wilga karen-biisã la d wilg tɛɛgd menga tɩ alquran sã n karemd woto, fo na n mikame tɩ bõe, na n mikame tɩ mutashabihat rãmba beeme. Mutashabihat ya bõe? Ya zĩis nins sẽn wõnd taaba alqur'an wã. Tõnd da maan yẽme émission bilfu zĩis nins sẽn wõnd alqur'an pʋgẽ wã tɩ tara zuley sẽn ko karen-biis n yaa sĩngdba tɩ zĩ bãmba sɩd la hakɩka b sã n wa ta bee fãa lebgda pakre pa mi yaa m karemd zĩ-kãngã wã yaa woto bɩ yaa sẽn be ziiga to wã n be ka bɩ yaa sẽn be ka n be ziiga to bɩ la tɩ n lebga bũmb yãgã bãmb nengẽ tɩ d rat n ko yẽme veenem bilfu. Sã n na n sĩngd wala tõnd na n gese, fo na n mikame tɩ alqur'an pʋgẽ fo na n mikame tɩ nafa'an wala darran waame zĩig ninga me darran wala nafa'an bãmba b yiibã beeme tɩ sã n yaa mik tɩ karen-biig mosã yaa sĩngda mosã, est ce que nafa'an wala darran wã n beeka bɩ yaa darran wala nafa'an wa beeka? Yã wã a yaa zu-loeegã n kõ karen-biis nins sẽn yaa sĩngdba la rʋsg nins sẽn pa bɩ wʋsgã wã bãmb mi n paamda zu-loeesã wa kãnse tɩ dat n ko wala tɩp tɩɩm n tõe n maneg yel-kãngã. Donc bãngdbã yeelame aywa tɩ naf'an wala darran wã wa yaa zĩisã tãabo, amma darran wala naf'an wa yaa zĩisã naase. Wala naf'an fo sã n bãng bãmb tog n bãng yembrã bale sẽn yaa contraire fo mi tɩ yẽ ka liibd fo yasa ye. Donc naf'an wala darran wa yaa suratul Araf pʋgẽ: qul la amliku li nafsi naf'an wala darran. Leb n wa suratul Ra'd me pʋgẽ, naf'an wala darran leb suratul Ra'd pʋgẽ. A leb n wa suratul Saba pʋgẽ me yasa naf'an wala darran: فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا. قل من رب السماوات والأرض. قل أفاتخذتم من دوني أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. Yã wala sẽn be ra'adẽ wã n paas ne tõnd sẽn sɩng ni n be la Arafã pʋgẽ: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا. Bãmba ba la نفعا ولا ضرا leb n yaa woto ضرا ولا نفعا me waame. Donc la sẽn pa zĩ bãmba b tãabã mosã sẽn kell yaa ضرا ولا نفعا, ضرا ولا نفعا. La yẽ sõora yida نفعا ولا ضرا wã yẽ t'a zĩisa naase la koɛɛga bale bãngdb leb n maana vaɩsg yɛsa la gũusg yɛsa. Mikame tɩ alquran ninga tõnd sẽn zaad n karemdẽ wã, fo sã n wata karen-biisã la sẽn karemdẽ la tɩ b pʋtɛɛrã la ba yamã nina ne paas ninga yẽ sẽn karemdẽ wã, a mi yẽ sẽn karemd zĩ-kãngã wã yaa côté gauche bɩ yaa côté droite, a miime tɩ b yeele fo sã n wata نفعا ولا ضرا sẽn be zĩ ninga fo yẽn tags n gese est ce que fo n karemda yaa rɩtg bɩ a bee paas rɩtg bɩ a be goabga. A sãn be rɩtg bɩ bãng tɩ نفعا wã n dengde tɩ ضرا wã wa a sã n wa tɩ a gauche la be bɩ bãng tɩ yaa ضرا wã n dengde tɩ نفعا b pʋgde. Yẽme ko yẽme yaa woto tɩ tõe n sõngre n kõ karen-biisã. La me yaa woto yɛsa karen-biisã tara wakat ninga lahawan اللهو واللعب ولعب لعب ولهو لعبا ولهوا أو لعب واللهو ولا woto a mi waame tɩ sã n na n gese a mi n liiba karen-biisã yaa ka wa la لعب ولهو n dengd bɩ yaa لهو ولعب tɩ yẽ me Wẽnnaam sõnga tɩ karen-saamba yembre tɩ boonda tɩ Sakawi yẽ ko baita yembre. Fo sã n dʋls baita bala fo bãngda لهو sẽn dengd zĩig ninga. Yẽ yeela tɩ bõe: اللهو في الأعراف قبل اللعب وهكذا في العنكبوت فاطلبي، اللهو في الأعراف قبل اللعب وهكذا في العنكبوت فاطلبي. Donc لهو sẽn dengd لعب alquran pʋgẽ yaa la yaa zĩisã yiibu في الأعراف, سورة الأعراف pʋgẽ wã n paas suratu Ankabut baasg wã. Zĩ bãmba la لهو sẽn dengd لعب sẽn kella fãa mosã yaa لعب n dengd لهو. Donc yaa woto tɩ yẽ me sã n paam fo sã n bãng woto a tõe n yɩ nafa n sõng fo. Leb n yaa woto yɛsa a bũmb ninga sẽn tõe n liib karen-biis boonesa yaa wa كم أهلكنا من قبلهم من قرن، كم أهلكنا قبلهم من قرن. Ya zĩ bʋg la كم أهلكنا من قبلهم من قرن, ya zĩ bʋg كم أهلكنا قبلهم من ka be ya zĩ bʋse. Yẽ me na n mikame tɩ bãngdbã gũusame n gese tɩ كم أهلكنا من قبلهم من قرن ya zĩisã yiibu bale sẽn kella mosã كم أهلكنا قبلهم من ka be. La zĩ zĩis ning sẽn yaa كم أهلكنا من قبلهم من قرن sẽn dengdẽ wã b yeelame tɩ yaa zĩisã yiibu. A yiibã fãa yaa sũurã sɩngre pipi soaba yaa Suratul An'am sɩngra: ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم. Yiib n soaba mosã كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين. Yẽ me yaa Soad sɩngra. Donc sã n bãng tɩ كم أهلكنا من قبلهم من قرن yaa zĩisã yiibu sẽn kella mosã fo sã n wa n na n karemba fo mi tɩ كم أهلكنا قبلهم من ka be كم أهلكنا قبلهم من قرن. Yẽ me labsame a be suratu Maryam zĩisã n na n ta zĩisã yiibu, a leb n be suratu Taaha pʋgẽ, a leb n be suratu bõe baa suratu Kaf me baasgã beeme. Bãmba fãa pa tare n bĩnd ye la b gũusame n gese tɩ zĩisã zĩiga tome n be be t'a yẽ ne me tara من la pa من قرن ye. كم أهلكنا من قبلهم من القرون yẽ suratu Segda pʋgẽ. Yẽ me sã n bãng yẽ me a sõngdame kɔa. Wala donc tõnd yeelame mosã كم أهلكنا من قبلهم من yaa zĩisã tãabo. Tõnd da yeela tɩ yaa zĩisã yiibu la sã n na n paase من القرون soaba la كم أهلكنا من قبلهم من قرن la yiibu kae sã n na n paase من القرون soaba fo na n mikame tɩ lebgda zĩisã tãabo. Wala sã n yɩ be mosã mime tɩ alqur'ana pʋgẽ zĩis n be be tɩ وهي yɩ me n be be tɩ فهي. وهي wa t'a zĩisã wai, فهي wa yaa zĩisã a nu tɩ sã n na n gese sã n na n yɩ yol-yol ne fo sã n bãng n durs zĩis ne tɩ ya fa wa bil fa فهي wa zĩisã nu wã rʋsg nana yɩɩda zĩisã wai wã. Donc tɩ na n gʋlsa na n yeela yẽ naoosã ned ninga sẽn dat tɩ na n durs yẽ mosã فهي wa zĩigẽ wã b loeya yẽnda ne kalima yembrã n yeele ka khayta. Ka khayta wa mosã m ne woto ka khayta a tigma zĩis ne zĩ boonda فهي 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 كالحجارة فهي خاوية فهي خاوية ميمتي وهي خاوية مبي مو فهي خاوية yẽ yaa zɩbgɔ naam yaa zĩig ninga sẽn be Suratul Kahfã pʋgẽ. Wa illa وهي خاوية me beeme la yẽ yaa suratul hajj pʋgẽ. Donc فهي خاوية sẽn yeel فهي خاوية yaa sẽn be Kahf wã pʋgẽ la b rata. فهي كالحجارة yaa suratul Bakara la a be yãmb miime. فهي خاوية a be suratul Kahf pʋgẽ. فهي يومئذ واهية be suratul Haqa pʋgẽ. فهي تملى be suratul Alfurqan pʋgẽ. فهي إلى الأذقان yẽ yaa suratu Yasin. Y miime tɩ yaa zĩ-bãmba la sẽn tigme فهي sẽn kell la moasã sẽn pa yẽ moasã fãa وهي بالواو yẽ la tõnd sẽn yeele yẽ me t'a zĩisa wai. Wala sã n yɩ be mosã d wat n wa zĩig ninga ألم يروا أولم يروا yẽ me min liiba karen-biisã wakat ninga ka wa yaa أولم يروا bɩ yaa ألم يروا tɩ b yeele ألم يروا sẽn ka tar waa wa mosã yẽ ya zĩisa nu. ألم يروا waaw sẽn ka be wa yaa zĩisa nu tɩ b rɩk yẽ me na kalima ninga sẽn tõe n tigm yẽ mosã lemb yẽ la bõnda kaa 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 fo mosã ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن yaa suratu An'am singre. ألم يروا أنه لا يكلمهم be suratu Araf pʋgẽ. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من القرون yẽ me be surat bõe Yaasɩnã pʋgẽ كم أهلكنا قبلهم من القرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات be suratu Nahl pʋgẽ. ألم يروا أنا جعلنا الليل be suratu bõe Naml baasgo. Donc tɩ zĩisã yaa zĩis na nu la sã n be tɩ ألم يروا sẽn ka zĩ bãmb b nuwã fãa gilli bɩ bãng tɩ bõe lebgda أولم يروا yẽ yaa wʋsgo a sõorẽ mengã yida ألم يروا. Donc tɩ sã n yɩ be mosã d wata zĩig ninga mime tɩ zĩis n be alquran tɩ ومن أظلم بالواو zĩig ninga me فمن أظلم بالفاء. Sã n dat n na n bãng yaa zĩ-kãngã yaa فمن أظلم bɩ yaa ومن أظلم a fãa waame la فمن أظلم wa yaa zĩisã yoobe ومن أظلم yẽ t'a zĩisã wai. Sã n na n sod mosã d na n gada sẽn yaa nuwã bala yẽ yẽm pa waoogɛ فمن أظلم wã b rɩka yẽnna n loe ne kalima tɩ boonda tɩ بوختبت n kalima wã yaa بوختبت بوختبت mosã فمن أظلم la tigimda بهذا فمن أظلم bawa بهذا فمن أظلم بهذا فمن أظلم be yɛ a be suratul An'am pʋgẽ. Naam sã n na wa ثمانية أزواج من الضأن اثنين tẽngre fo na n wa mika fo na n mika Wẽnnaam sẽn yel tɩ bõe أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم yẽ la baawa waawo mosa وهدى ورحمة فمن أظلم yẽ me ket n be sʋra kãngã pʋgẽ bale a baasga na n pʋgd yẽ mosa خالدين أو خالدون فمن أظلم yẽ me yaa suratul Araf pʋgẽ la be kawa تعقلون فمن أظلم yaa بداية سورة يونس فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم. إذن تعقلون فمن أظلم baa ninga sẽn pʋgdẽ wã بوختبت بت wa mosa yẽ me yasa بين فمن أظلم بين فمن أظلم be yɛ a be suratu a Kahfa pʋgẽ wa suratu Kahf wa Kahf wa singre pipi sapa wa sẽn paas sʋra wa singre zĩigẽ paas ninga safa ninga n pʋgd yẽ tẽngre fo na n mikame بين فمن أظلم beeni. Naam tɩ taa wa mosa تختصمون فمن أظلم تختصمون فمن أظلم ya Zumar la be. Naam yẽ kũnam koɛɛgã sẽn yeele إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون tɩ فمن أظلم pʋgde wala zĩ bãmba n tigm fo فمن أظلم n kella mosa sẽn pa bãmba b nuwã yoobã fãa gilli sẽn pa bãmba b yooba na n mikame tɩ yaa ومن أظلم yẽ la tõnd sẽn yet tɩ t'a zĩisã wai. Donc c'est pas la peine de sod yẽnna bala tõnd tigma فمن fa wa zĩigẽ wã fa wa zĩigẽ wã sẽn paam n gad n sa wa d mime sẽn kella mosa yaa waao sã n yɩ be mosa zĩis n be alqur'ana pʋgẽ wã tɩ yaa تقديم ne تأخير yẽ wã n dengd ka tɩ ka wa yaa yẽ wã n dengde tɩ bɩ maan wãna tɩ bɩ rɩk kalimat n loe ne harf rãmbã la b lit n loe ne zĩis bãmba sẽn wõnd taabã wa tɩ la pa yaa تقديم ne تأخير n be sã n na n gese وسورة البقرة لا يقدرون على شيء مما كسبوا يبي بقرة لا يقدرون مما كسبوا على شيء بإبراهيم بقى يمبني تي تابا pa نعم est-ce que pa ra'de ya be ra'de pa Ibrahim be سورة الرعد باسوا. نعم. Donc sã n na n ges moasã, fo na n mikame tɩ ka wa yeelame tɩ bõe, لا يقدرون على شيء مما كسبوا. Yẽ la sẽn be Bakara wã, tɩ sã n wa ra'dã pʋgẽ, fo na n mikame لا يقدرون مما كسبوا على شيء. Ka wa على شيء n dengd مما كسبوا, tɩ ka wa مما كسبوا n dengd على شيء. La fo na n maana wãna t'a la liib fo laylay. B yeelame tɩ sã n gad كلمة رم, رم أو رم, fo sã n wata عم, عفوا, ya sã n gad كلمة رم, pa رم, ya عم. Sã n gad كلمة عم wa moasã, fo na n mikame tɩ sã n wa be Bakra pʋgẽ, fo na n yeelame tɩ لا يقدرون على شيء مما كسبوا. Fo n be Bakra wa, a wa n dengde لا يقدرون على شيء مما كسبوا. Fo sã n wa be ra'de, لا يقدرون مما كسبوا على شيء. إذن عم d sã n yi be mosã, d wat n ta kalima ninga sẽn wõnd taabã yɛsa wõnd wa yã wã: قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده وآتاني منه رحمة. Yãmb pa ne fãa yaa sĩngda: قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني, ka wa yeela رحمة من عنده, tɩ deuxième soaba wata ni منه رحمة. Yãmb pa ne كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة, كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة. Tɩ b yeel yãmbe tɩ sã n loe yãmbe ne rũm bɩ yaa rãmbã, fo sã n sĩngrã soaba وآتاني رحمة من عندي, yiib soaba وآتاني منه رحمة. La sã n yi be mosã n wõnd wa yã wa yasa wat n yet aya sẽn wõnde wa yã wã, aya sẽn yet tɩ bõe: كونوا قوامين بالقسط شهداء لله. Yã wã waame: كونوا قوامين بالقسط شهداء لله, tɩ a tʋʋm wa كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. A yiibã fãa waame. Donc tɩ b yeele كلمة بل, sã n gad bal bale pipi soaba yaa ba: كونوا قوامين بالقسط شهداء لله, n yẽ n denge yẽ la sẽn be suratu bõe, Nisa baasgɔ, kolga baasgɔ la pa baasgɔ ye. Yiib n soaba yẽ la sẽn be Maida wã sĩngrã: كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. Donc yãmb pa ne la sã n na n ges yɛsa wa a rũm bɩ yaa rãmbã ninga tõnd sẽn yeele وآتاني رحمة من عندي وآتاني منه رحمة wa a rãmbã kãngã bɩ rũm kãngã a tara sẽn wõnd wa n loe wa kalimat rãmbã sẽn wõnd taabã yɛsa wa sã n na n ges wa sẽn be Suratul Qasas la sẽn be Suratul Yasina. Suratul Qasas soaba yeela tɩ bõe: وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. Tɩ sã n na n wa be Yaasini, fo na n yeela tɩ وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Donc sã n be Suratul Qasas, rum yaa rum bɩ yaa rãmbã. Fo sã n be Suratul Qasas, fo mi tɩ وجاء رجل, رجل dengde da. Fo sã n wa be Yaasini, وجاء من أقصى المدينة رجل. Yẽ me sã n gad rũm bale, a lota yel-kãngã n kõ fo hatta tɩ pa le yaa zu-loɛɛgã yɛsa yɛse. Naam, d sã n yɩ be yɛsa, d wat n wa kalimat rãmba taaba sẽn wõnd taaba yɛsa la tõe n liiba wa tõnd sẽn pa laarab rãmba. Laarab rãmba yẽ tõe tɩ pa tõe n liib-ba ye. La tõnd sẽn pa laarab rãmba wã, kalima wa prononciation wã a tõe n liiba tõnd. Tɩ yẽl bʋgɔ, zĩig ninga sẽn yaa قتل, قتل, la zĩig ninga sẽn yaa قتل. Yãmb pa ne قتل beeme, قتل me beeme. قتل بفتح التاء وقتل بإسكان التاء fãa waame. Tɩ b yeele قتل wa ya zɩɩsã yiibu bale: قتل أخيه, قتل أولادهم, قتل أخيه, قتل أولادهم. Bãmba la قتل sẽn kella mosã yaa قتل. قتل yaa yẽme b yel tɩ yẽme yaa zɩɩsã nu, zɩɩsã nu tɩ b tigm yẽnda ne harfa yembre, harfa nins, harfa ning b sã n gada, a tõe n sõnga fo tɩ fo bãngde قتل n be zĩ, قتل n be zĩ ning قتل. Tɩ b tigm yẽ yetɩ كلمة بخاف من. Yãmb pa ne yã wã بخاف من الباء بإذن الله وقتل. Yẽ rusdbã mime tɩ yaa Bakara la sẽn be بإذن الله وقتل, بإذن الله وقتل داود جالوت, yaa be bale خطأ ومن قتل, خطأ ومن قتل. Yẽ be سورة النساء pʋgã wa yãmb mi tɩ Wẽnnaam yeela: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ. Aha, donc خطأ ومن قتل خوا yãmb pa ne. Aha, donc sẽn na n paas mosa yaa alifa أنه من قتل yẽ be سورة المائدة pʋgẽ. Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeele: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل. إذن أنه من قتل alifa leb n yaa bee yɛsa sʋʋra kãngã pʋgẽ bale فكأنما قتل، فكأنما قتل sã n ta taoor bilfu bale من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. إذن فاوى فكأنما قتل باسوغ موسى قتل موسى يعني بسورة المائدة وفوقه. نعم، وونم كويرا يلي مثل ما قتل أو مثل ما قتل، قراءة لما مثل ما قتل أو مثل ما قتل فجزاء مثل ما قتل، فجزاء مثل ما قتل. نعم، يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل، فجزاء مثل ما قتل. إذن مثل ما مثل فون داتا soba ما قتل mpogode مثل ما قتل أو مثل ما قتل. Donc woto nyeme to songa foti fu banga قتل wa zigmo n welg ne katla wa. Donc yaa woto hakikatan wa yel bãmb b taaba sẽn tõe n sõng karen-biisã tɩ bãmb me paam yiib zĩig wa kalimat nins kãnse yaa wʋsgo. Tõnd me yõnga bilf woto bale n dat n na n pʋɩd ne karen-biisã la d ma-bi-taasa tɩ kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnna rɛɛgɛ n gom tɩ zems beene Wẽnna gʋlsa yel sõmd n kodo tɩ d rẽ wã n ke zĩ ninga Wẽnna yaafe. Donc kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnna yilma taare tɩ yõ wã na taaba bee wʋsgo wʋsgo a zɩɩs sãnda menga a sãn dat menga yaa wa karen-biig menga sẽn na n suke a zĩ-kãngã liibd maam a solution yaa bʋgɔ wakat kãngã mosa tɩ tõnd me sã n mik tɩ solution wã beeme, inchallah d baooda ne solution wã ne. Donc tõe n yeelame tɩ karen-biis nins sẽn tar wa zulees bãmba b sã n mi n paam wa émission kãngã buudu b tõe n sukame n wa ne b sukre n suke wakat kãngã mosa b sã n suke n wata mosa tõe tɩ lekr na wã naag bãmb me sukrã pʋgẽ. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd fãa gilli, Wẽnna gãnegd zamaana baane, Wẽnna yaafd l'islam nins sẽn deng b taoore, Wẽnna yaaf alquran moyẽmba nins sẽn deng b taoore, Wẽnna yaaf moyẽmba fãa gilli. وصلى الله على نبينا محمد. أيوة، نعم، الرقم للتواصل numéro mosa sandati na man تواصل sa ni WhatsApp ya 76 61 69 10. Voilà, sã n yaa Telecel la fo rata 79 79 67 78. Voilà, sã n tara wa télé mob me dat n maan tawasul imam yẽ 72 30 25 11. La bãmb b yiibã Telecel ne télé mob ka WhatsApp ye la a ma Orange yẽ yaa WhatsApp 76 61 69 10 yẽ yaa WhatsApp. Sã n mam gʋls beene bale, inchallah maa tɩ f sã n basa wala koɛɛga, inchallah tõe n wa paam lekre bɩ Wẽnnaam sã n sak, inchallah. Woto pʋʋsda média rãmba me barka. Naam, Sabilul Huda yaa bãmb n yɩ sababu tɩ d paam émission woto. D pʋʋsdba barka ne média rãmba taab sẽn kell fãa gilli. D kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnna maneg b tʋʋma, Wẽnna yolsɩ zamaana n kod fãa gilli. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.